Nilip arat kedo-an aphan jasemet ke non kethurmi ove kimi aklimangphar atum aphan neli kachiningri kangtung lapen kapachini kangtung alamthe ke lapu henlo. Ilitum akai along toklang ke thekvek nangpo, mate lo kacharli ahin ke ilitum kethekvek nangji lake akenangsot. Lapen kachini nangji lapen kethek nangji ason dopiklang, jasemet ke lun kelun kekan lapuson setame ilitum thek pulo tangte ilitum akai along mesenji. Lun kelun thek atum lapen kabonda thek atum setame monit akai aphan akeme atovar japon thek lapen kengkam pachejor-i thek lapen aning pangsam-i thek. Lapuson thakthak si kekan kethekser atum setame nongnam jumesen pen ajok akai isi ning arong-i thek lapen chehok-i thek lapen ke akai isi along ning kangsam pen nongnam kejumri pen ajok api apo atum setame chehok-idunlong lapen ning ingsamdunlong. Lasi non Nilip along Karbi Artist Forum ahin pen lun kelun kachepate asai angdeng kedengpon along ilitum Nilip arat kedo-an atum setame cherap chetodun hurlonang lapen ning chepehrungdun hur pen ajok labangso asai angdeng along cherap chetodun. Neli ahin pen setame hirjume kadokave aphanta nangpidun. Kardom.